Ẹdo hia, wa bẹdẹ nẹ o. Ẹdo hia, wa bẹdẹ nẹ. Wa bẹdẹ nẹ, wa bu owiẹ, wa bu avan, wa bu ota. Itu Ẹdo hia ni rre owa kevbe ni rre isi. Wa hia bẹdẹ nẹ. Hẹn. Ẹdẹgbe vbe ẹvbo ebo, erriọ vbe gbe vbe owa. Ẹdẹgbe vbe owa, erriọ gbe vbe ehia. Ekpọn Osanobua ye uzọla ọgbọn. Hẹn. Wa hia, wa do, deghẹ uwa ma, deghẹ owa hia ma, deghẹ odẹ hia ma, avbe etẹn hia do uwa ma. Ẹhẹn. Koyọ, wa koyọ. Gie otu uwa o, gha ye gberra ẹvbo hia. Avbe baba kevbe avbe iye, wa hia, wa bẹdẹ nẹ, wa ma ga ne baba kevbe iye ya tota o. Ẹhẹn, ne a khian ta ẹre na, ọ kakabọ so miẹn o. A ta ẹre na, ibude ne a rhie rre ẹre na, ibude ne ọ so miẹn nọ o. I ho ne eniwanrẹn tota ne iran da ehọ. Rhunmwuda vbene emwi ya ye na, ma i sẹtin rhie ehọ ba ima họn. I ho ne Ẹdo hia fẹẹrẹ ma ga na tota na da ehọ. I ho ne eniwanrẹn avbe ekhaẹmwẹ lahọ ne uwa da ehọ ẹmwẹ ne a ta ẹre na. Wa ghe da ehọ nẹ, wa vbe rhie gie ọmọ erha ima, ogie Ẹdo hia fẹfẹfẹ, ọmọ ne ọ ba nẹ Ẹdo. A i vbe rhie gie ne a vbe kpẹ ẹre ma rẹn ne ọ vbe họn. Lahọ, I gualọ iyobọ uwa, gualọ iyobọ eniwanrẹn hia fẹẹrẹ, ọ da ehọ ẹmwẹ ne a ta ẹre na. A vbe rhie ẹre gie eniwanrẹn ọvbehe ne ọ ma họn. Kakabọ emwi uwa, ọ lahọ wowo. Ọ gia ghi rhie erhunmwu gie Osa ne a ya suẹn o. Osa ne Erha, Osa ne Ọmọ, Osa ne Orhiọn Ne Ọ Huanrẹn. Osanobua ne ọ kie ẹdẹ nẹ, ru ẹse o, ne a vbe rhie ẹdagbọn ima sẹ ẹdẹ nẹ. Ma do ru ibude, eni ruẹn ma ya ru ibude na. Ma gu Ẹdo guan, wẹ ọ yan Ẹdo, wẹ ọ ye Ẹdo, Osanobua ne ọ dua lahọ. Gie ẹmwẹ ne ima ta ẹre na, gie ẹse owa, gie ẹse ọkẹn, gie ẹse ekhọe ne ọ maa. Lahọ wowo, ne u miẹn ẹvbo mwa fan, ne u rhie iyobọ ne ẹvbo mwa, ibibaba ne Ẹdo, lahọ wowo Osanobua mwa. Afiangbe ruẹ ma gualọ, afiangbe ruẹ na miẹn vbe ọvbehe, vbe ẹwaẹn ne ima, vbe irẹn vbe ne ima. Gu ima zẹ iyo ne agbọn miẹn na ma, emwa agbọn na ya fẹ ne ọ ma na egbe, lahọ wowo Osanobua mwa. Tẹn do mu o, ẹgie Ẹdo de odieke, ẹgie ọghe Ẹdo wi Osanobua mwa. Rẹn emwi iran rẹrẹ na, kevbe ẹdẹ hia, eni Jesu Kristi ne ọ yan mwa. Isẹ, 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 isẹ. Glory Iyamu, wẹ ọkpa ghi rre. Ọbokhian o, Glory Iyamu. For all of us, welcome. Please call other people to come and sit with you and be partaker of this special program of counsel. So it is Pastoral Counseling Hour. Pastoral Counseling Hour. The counsel that we provide in the name of God. And ẹghẹ ibude ẹre na khin o. A tie ẹvbo vbe ne iran do da ehọ o. Ibude ọghe Ogie Ohosa. Eni Osanobua ma ya ru ibude na. Vbene wẹ hia da ehọ, ne ọ tota na da ehọ o. God's word for today is found in Proverbs chapter 22, verse 6. The God's word for today, where we shall find our counsel today, is found in God's word in Proverbs chapter 22, verse 6. That is God's word for today. Iruẹmwi, iruẹmwi ọghe ẹdẹ nẹ, iruẹmwi ọghe ẹre na, Ọre ebe itan, ebe itan uhunmwu eva yan ogie, uvbi ehan. Emwi ne ima ya ru ibude ọghe ẹre na, ọre ebe ne ọ huanrẹn, ọre ebe itan, uhunmwu eva yan ogie, uvbi ehan. Emwi ne a ya na kha rẹn wẹẹ, ibude ọghe ẹre na, obọ Osanobua ọre ọ ke dee, ẹmwẹ Osanobua ma na rhie ẹre. Rhunmwuda ọnii, a miẹn ọmwa ne ọ ma dekan, ke ne ọ wanrẹn ke ọvbokhan, ke ọkpọlọ ke ọkanmwa, rhunmwuda ẹmwẹ Osanobua ẹre nọ. So we need now to read that word of God and see what the word of God has for us. Proverbs. Chapter 22, verse 6. Some of us already know this proverb. Proverbs 22, verse 6. See what the Bible says. Train up a child in the way he should go. And when he is old, he will not depart from it. Train up a child in the way he should go. And when he is old, he will not depart from it. Ebe itan uhunmwu eva yan ogie uvbi ehan. Ghẹ ẹmwẹ ne Osanobua kha ẹre. Wẹ ma ọmọ emwi ye odẹ ne ọ khẹke ne ọ gha la. Ọ ghẹ ghi wan nẹ, ẹ i sẹtin la hin odẹ ni rre. Wẹ ma ọmọ emwi ye odẹ ne ọ gha la. Ọ ghẹ ghi wan nẹ, ẹ i sẹtin la hin odẹ ni rre. Osanobua rhunmwuda ghi, ẹmwẹ wẹ na khin o. Ọtẹn ma do nẹ vbe mwẹ. Ẹmwẹ wẹ na khin Osanobua. Ẹmwẹ wẹ na khin Osanobua. Ẹmwẹ wẹ na khin Osanobua. Ọtẹn ma do nẹ vbe mwẹ. Vbe a wo do fian egbe mwẹ na. Ibude ma tie ẹre giẹgiẹ gha ibude ne ọ mwa hia. Ke ọmọ obọ ke ọmọ owẹ. Ke ọkpọlọ ke ọkankan. Ke ne ọ wanrẹn ke ihọn rre. Ka fu ẹdẹ. Osanobua ye ẹmwẹ na, koko ima hia fẹẹrẹ ẹdẹnẹ. Ogie mwẹ emwi ne ọ dia vbe orhiọn ma. Ẹgie mwẹ ẹwẹn na tie na werriegbe bu wẹ a dee vbene ọ ma na ye uhunmwu na gie ẹre. Emwi iran Osanobua wẹ. Vbe eni Jesu Kristi ne ovbi Osanobua, isẹ. O God, your word has been read. May thou bless these words and use it for a counsel to your people, that it may bring forth a millionfold of intelligences, of wisdom, of understanding, of energy, of motivation, of guidance in righteousness. I ask in the name of Jesus Christ our Lord. Amen. Thank God for those who have come. I pray that many people will come. But above all, I want those of us who are here today to listen to this counsel, to take this message of counsel to other people. Take it to other people. Share it with other people. Play it to other people to hear. I want this counsel of today to be taken to our fathers and our mothers, whether they are in the city or they are in the villages. I pray that this council of today be taken to our father's palace, the king, our monarch, Ọmọnọba Nẹdo, and played for him to hear, and emphasize for Ọmọnọba that this is what one of his sons, the Edo sons, who is a minister, a bishop, has sent to all Edo people. Ọla ọwowo, nọ wa mwẹ ọkpa. Ẹmwẹ ne a ta ẹre na, wa ya tama ẹvbo hia o, katikati Ẹdo hia. I vbe ho ne avbe ni wanrẹn, avbe erha mwa, avbe kha ẹmwẹ. Avbe erha mwa, avbe kha ẹmwẹ, ni ke odaro, ne iran lahọ, ne iran da rẹn hẹ ẹmwẹ na. Iran da rẹn nẹ, iran vbe rhie ya rrie ẹguae na ya vbe kpa ẹre ma Ọmọnọba Nẹdo, ukhu akpọlọkpọlọ, ọba ẹwae. A i kpa ẹre ma rẹn ne ọ họn. Da ivbi ẹvbo gha rrie, ivbi ẹvbo ọda. Ivbi ẹvbo ọda. Ẹmwẹ Ẹdo, ọda mwẹ kakabọ. Ọda mwẹ kakabọ. Ẹgiẹ na I kha ghi ba họn. Na kpẹ ẹmwẹ na, a kpẹ ma Ọmọnọba ne ọ họn. Ibude nọ o. Ọna i wa esu. Ibude ẹre nọ o. Train up a child in the way that he should go, and when he is old, he will not depart from that way. Train up a child. This is something that God has brought from above to the behest, to the knees, to the laps of every parent. It is so good to hear from God. This Bible passage we say today is not sending parents, it's not sending adults, it's not sending us to go abroad and do something. It's not sending us to go to the president of our country to do something. It's not sending us to go to the governor to do something. It's not sending us to go to the palace to do something. This word of God that we hear today is asking us to sit down where we are, in our houses, in our harem, wherever we are sitting down, to sit down and do something right there, right there, right there in our houses. We are not asked to go to the legislature or to the Senate or to the Congress. No, no. Where you are, in your house, in our houses, the Bible is telling us something to do right there. Right there. Without driving a car out, without taking a flight to other country. Right there. To train up our children in the way that our children should go. We don't even need professors. We don't even need lecturers. We don't even need teachers. We don't even need associates. We don't even need lawyers. We don't even need curricula, university curricula. No, you use your mind. Use your thought. Use your dreams. Use your aspirations, your own intelligences, and your righteousness, and your goodness, and your heart thought, and your dream to train up your own children in the way that you know they should go, in the way that you have passed through yourself, in the way that you already understand will make good for them. This is the way they should go. Not the way they want to go. Not the way people say they ought to go. Not the way people are telling them to go. In the way that you yourself, you yourself, you. In the way you believe your children should go. And this is an instruction that has great dividends, great reward. The Bible says it together. I'm not the one saying it. The Bible says it together by itself. It says, there's a promise. The promise that if you train them in the way they should go, when they grow up, they will not depart from it. You have a promise. You have a reward. There's a promise of a reward. When your children grow up, they will not depart from that way. Kevbe ebe ne uwa khare. Ọna iwinna ne iwinna na kha. Ọ ye mwẹ gbe o, ne a na miẹn wẹ Bible ta vbene ọ ye. Ye, ọ wẹ u ma mu emwi ye odẹ ne ọ gha la, ọ ghe iwinna nẹ, ẹ i sẹtin la khin rre. Emwi ne Osa, ebe ne uwa khare na wẹ, a wa tama uwẹ emwi ne u ru, a i vbe tama uwẹ emwi ne u ru na, a na vbe khama ruẹ, ee ne ọ rrọọ. Ee ne ọ rrọọ, a ma wẹ ne u winna kua o. Emwi ne a wẹ ne uwẹ ru na khian, a ma wẹ ne u ya tie ọbo, a ma wẹ ne u ya tie ohẹn, a ma wẹ ne u ya tie professor ne ọ rre university, ẹ o, a ma wẹ ne u la moto a khian, ẹ o, a ma wẹ ne u la ẹko ẹho a khian, ẹ o, a ma wẹ ne u tie ẹvbo ho, ẹ o, a ma wẹ ne u, wẹ tota, eke ne u tota yi ma mu wẹ emwi vbe owa ruẹ. Ye odẹ ne ọ gha la. Odẹ ne ọ gha la, odẹ ne uwẹ rẹn ighẹ ọ khẹke ne ọ la. Odẹ ne uwẹ ne ọ gha la, odẹ ne Osanobua ho ne ọ la. Odẹ ne ọ gha la, odẹ ne ọ ma rẹn, odẹ ne ọ gha suẹ, odẹ ne ọ gha fiangbe, odẹ ne ọ gha ya fe, odẹ ne ọ gha ya wegbe, odẹ ne ọ ya khian ọmwa ẹse. Odẹ ne ọ gha la. A ma wẹ do te ọmwa vbe ne ọ do ma wẹ re, ne ọ mu ebe rre ne ọ do wẹ re. Ẹ o, ẹ o, wẹ tobọ uwẹ, wẹ ma wẹ emwi ye odẹ ne ọ gha la. Sẹ ya na wẹ, ọ ghẹ wẹ nẹ, ọ ghẹ wan nẹ. Ẹ sẹtin la odẹ ni rre. Ebe ne ọ wan kha mu wẹ wẹ, erọ, emwi ne a wẹ ne u wu na, erọ, ede. De nọ re nọ de, ọ ghẹ wan nẹ. Ẹ i sẹtin la odẹ ni rre. Ọ ghẹ wan nẹ vbe ayọ ni khare. Ọ ghẹ wan nẹ, te agbọn hia wan. A miẹn ọmwa ne wan. Erha vbe de tie iran wan. Ẹhoho wan. Irun ne ọ rre iyeke owa te ọ vbe wan. Irun ne ọ rre ugbo te iran wan. Emwa ne agbọn ta vbe wan. Ẹgbẹ vbe ọkhọkhọ iran vbe wan. Ọmwa na vbe wan, ovbi uwẹ ọ vbe wan. Ọ gha ya mọmọ ẹre na, ọ vbe khian ọmọ owẹ akhuẹ. Ọ gha ye khian, do, ọ ghe gbe ya khuẹ. Wẹ ghẹ kpa ne vbe agbọn na, owẹ ni ye mudia gadangbe iran. Ọ ye mudia gadangbe iran. Vbene uwẹ ya ma emwi. Emwi ne uwẹ ma re, vbene a khama ruẹ na, vbene u ma re, uwẹ ma re, ẹ sẹtin la odẹ ni rre. Ee, ne ọ rrọọ ọ wẹ, a rhe miẹn egbe wu ọ wẹ, wẹ khian ma. Ee, ne ọ rrọọ ọ wẹ nọ o. Osanobua gie ọmwa uhunmwu ne ẹ gia yo. Osanobua khama ọmwa na winna iwinna ne ẹ gia winna. Osanobua wẹ na wu iduẹki ne ẹmwẹ re. Ho! He he! Osanobua wẹ na duẹki ne ẹmwẹ re. Ọ wẹ ne u ma bu ẹmwẹ ye odẹ ne ọ gha la, ọ ghẹ ghi wan nẹ. Ẹ sẹtin la odẹ ni rre. A miẹn emwi ne wan. A miẹn agbọn na hia vẹ te ọ wan. Irun ne ọ rre iyeke owa te ọ wan. Irun ne ọ rre ugbo te ọ wan. Irun ne ọ rre ugbo, ugbo koko te ọ wan. Emwi ya wan. Ẹgbẹ vbe ọkhọkhọ te iran vbe wan. A di ye, vbe gha ye uzọla na, nọgbẹdẹ, ẹ ma ye uzọla na. Ovbi ẹwe, de kherhe, vbene ọ gha ye ne ukpo, ẹ ma ye na. Ọmwa na gbọnta vbe wan. Ọmọ na biẹ ọmọ urhu, ọmọ urhu, ọ ru uki ne ọ gberra. Ẹ vbe ne ọ ye uki ne ọ gberra, ẹ ye na. Ẹ ye khian vbe a ye vbe ukpo agba. Agbọn hia wan, agbọn hia wan. Dan dẹghẹ gualọ eke ne ọ na wan. Owẹ gha wan, owẹ gha ọvbokhan ẹdẹnẹrẹ na gha vbe wan. Ọ mẹ esi, ọ mẹ okpia esi, ọ mẹ okhuo esi, a ke na ene wan okpia esi, ene wan okhuo esi. Ọ vbe wan. Sokpan emwi ne u kọ ye uwu ọmọ vbe ẹghẹ na vbe ọ rre ọvbokhan, ọ khian ya wan o. Vbọ kha hẹ, vbọ kha hẹ. Emwi ne u ya gbe ne ọmọ, emwi ne u ya hẹ ne ọmọ, emwi ne u ya ye tete iyobọ ne ọmọ, ne ọ ya wan, ne ọ ya wan, ne u ya ma emwi, ọ gha ya wan, sẹ ne ọ wan rẹn. Ọ ya wan, ke ne ọ wan rẹn, wẹ ladian, u ghi vbiẹ vbe hia fẹfẹfẹ, ke ne ọ khian, ke ne ọ dee, ghe ya fẹfẹfẹ, ke ne ọ ta, ke ne ọ ma ta, ke ne ọ fofua, ke ne ọ kpikpi. Dọmwẹdọ ghẹ, emwi ne erha iran vbe iye iran ya gba ne iran ya wan, iran hia khin na o. Wan kọ ne u rhie dẹghe, iran hia khin o. Emwi ne uwẹ ya ne uwẹ ne ọ ya wan, ne u ya ma mu ẹn ya wan, ẹ ọ ghi khian, ẹ ọ gha khian ẹdẹ ọvbehe. Okhuo, wa ghi winna o, ee. Ẹdo mwẹ, do ghi winna o, ee. Iwinna ne Osa ya rre, ghi winna o, ee. Ẹ tota kua. Uwẹ ọwẹ nẹ, ugbugbo nẹ, ugbogo nẹ, uduẹki nẹ, ọ ma he fo. Uwẹ ya fẹ, ọ na khama obọ yan kẹ ga, eni obọ nuẹn. Wẹ ne Ẹdo erha, wẹ ne Ẹdo iye. Ọ dekọ ọkpa. Iwẹ na ma ma iran mwẹ ye odẹ ne iran gha la. Iran gha wan nẹ, iran i sẹtin la hin odẹ ni rre. Osanobua fian okhuo ne ọmwa. Okhuo ne Osanobua fian ne ọmwa, ẹ i re ne ẹ gia gbẹn. Iwinna ne Osanobua mu ye ọmwa obọ na ru, ẹ i re ne ẹ gia ru. Osanobua ma wẹ ne ọmwa gbe gbe kua. O! Ọ ghe egbe wa ta na, ọ ghe ẹgbẹ wa ta na, ọ ghe uniẹn wa ta na, ọ ghe ẹvbo wa ta na, ọ ghe unu wa ta na. Ma miẹn. Ọ ghe do ma ta na o, ọ ghe do ma ta na, ẹvbo vbe ya sẹtin ya bi rre, ẹvbo vbe ya sẹtin ya hẹ yo hẹ rre, ẹvbo vbe ya sẹtin ya nian o, nian mu ọmwa vbe ẹvbo ya khian ọghe ọ, ẹvbo vbe sẹtin ya gha gbẹn ebe ladian o, ẹvbo vbe sẹtin gha ta lọ vbe television o, baba ẹ ọni. Ọ vbe ne egbe ima ma ta na, ma ne Ẹdo, ma ne Ẹdo, Ẹdo ne ẹvbo a ta, Ẹdo ne ẹvbo a rre, Ẹdo ne ẹvbo uwa, Ẹdo ne ẹvbo uzọmọ. Ẹdo, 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 ọ ghẹ do a ta na. U rre ẹvbo ebo o, u rre Calabar o, u rre Ibadan o, u rre Lagos o, u rre London o, u rre America o, u rre Canada o, ọ ghe Australia nọ o, ọ ghe China nọ o, ọ ghe Ẹdo, ẹ a ta na. Wẹ Ẹdo, wẹ Ẹdo, unu nọ zẹ Ẹdo. Ẹdo ya vbe ọkhọn esan khin o, ọkhọn akoko Ẹdo khin o, ọkhọn ọwan khin o, ọkhọn afẹma khin o, ọkhọn esako khin o. Ẹdo, ọkhọn eka khin o, Ẹdo, ẹ ma kha na. Eke ne ọ sẹ, eke ne ọ na mwẹ. A gu guan na. Wẹ ma mu emwi ye odẹ ne ọ gha la. Ọ gha wan nẹ, ẹ sẹtin la ivbi rẹ rre. Train up a child the way he should go. When he is old, he will not depart from it. We are speaking to Edo people. We are speaking to our people, our Edo people. We are not asking you to go abroad. We are not asking you to go to Congress or Senate in Abuja. We are not asking you to go to even the House of Lords or anywhere. No, no, no. Where you are in your home, train up your children. I congratulate many Edo men and women. Oh, I congratulate you because I know Edo people, they're not idle people. You have been working hard. Some of you have worked in the farm and made farms and you have succeeded. Some of you have been trading and trading and trading from Urokusa to Warri to Otigbo. And you have succeeded. I congratulate you. I salute you. The things that the Edo people have been doing, they do it with all their might, with all their power, with all their strength, with all their energy. When Edo people make a farm, they make a total farming. When Edo people build a house, they build a house properly. Take your eyes and look at it. When Edo people are trading, they trade properly. Open your eyes and see it. They don't go one day and two day and forget. No. They do it to the extent that everybody will understand that they are really trading. I salute Edo people. But today, I come with a different message. What the Bible is saying is that you have done all things well, but one more thing you need to do. Train up your own children in the way that they should go. So when they are old, they will not depart from it. Train up your children in the way that you know they ought to go, they should go. Not the way other people are telling them. No, the way you know that your children should go, you train them. When they become old, adults, they will not depart from that way, because they will remember my father said. They will remember my mother told me. They will remember my parents taught me. And that is the best education you can give to a child. Many things are happening to our Edo people, and I'm asking that we Edo people open our eyes to see these things, and that we'll be able to take hold of this situation. So the way to take hold of the situation is to train up our children. Not so much about influencing government, not so much about changing policies, not so much about going to Congress or Senate. Not so much, not so much, not so much. Those are battles, but they're different battles. This one that I'm saying is the one that is inherent. Is the one that is at our behest. Is the one that is under our control. And under our control, if you go to Abuja, what you are going to tell Senate is under their control. If you go to House of Assembly, anywhere you go, they are under those people's control. The one I'm saying now is under your control. Woo! Under your control. If you take it seriously, you get the reward. If you don't, unfortunately, the Bible says, "Train up your children." Look at this. What kind of training are we talking about? What kind of training do we give children? Three questions. What kind of training are we going to give the children? Number two, who should train who? Who should train who? Who is going to train who? Train up your child the way you go. It's not said to the wind. It's not said to the birds. No, it's said to you. So you need to know who we are talking about and who you are to train. Who should train who? Number three, and in what way should the person be trained? In what way should the person be trained? When God makes a promulgation, he makes a proper promulgation in the right direction. It's not an arbitrary proclamation. No! It is specific. It is orderly. And it has a goal. Train up a child. What kind of training? Train up a child. Train up your children. Who should train who? And when you train them, in what way are you supposed to train them? God's laws are not without reward. When God says you should do something, there's supposed to be a great reward for it. So the counsel I have today is to put us in the proper direction concerning this God's promulgation to train our children. Ebe ne ọ wa wẹ ma mu emwi ye odẹ ne ọ la, ọ ghẹ wan nẹ, ẹ sẹtin la hin odẹ ni rre. Ọ te ha ma nẹ egbe ma re. No cow. Ma mu emwi ye odẹ ne ọ la. De emwi ne a ma ọmọ re? Ọnii okaro, de emwi ne a ma ọmọ re? Ọ wẹ ne a ma mu emwi, ma mu emwi, de emwi ne a ma re? Osanobua guan gua o, uviẹn, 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 ẹmwẹ Osanobua lele. Ne ukpogieva. De ọmwa ne ọ ma egbe, de ọmwa ne ọ ra ma egbe, de ọmwa ne ọ ra ma egbe, ma mu emwi, de ọmwa ne ọ ra ma ọmwa ni emwi, so de ọmwa ne ọ ma egbe na kha na. Ẹ i tata lọ kua. Ke uwẹ, ke uwẹ, wa i viẹ ye uyọn. De ọmwa ne Osanobua wẹ ne ọ ma egbe. Ne ukpogieva. De odẹ ne ọ ra ma ẹre yi, de odẹ ne ọ ra ma emwi yi, ne ọ ra ma emwi la. De odẹ ne ọ ra ma emwi yi. Ọ wẹ ne ọ ma mu emwi, ma mu emwi, de odẹ ne ọ ra ma ẹre yi, de odẹ ne ọ ra ma ẹre la. Emwi ne Osanobua ta ya vẹ ọmwa ọviẹn. Emwi ne Osanobua ta ya vẹ ọmwa ọba ẹre, ọmwa emwi na gie ẹre. A i rhan aro, a i rhie ohọ ye otọ ne a ya dẹghe ẹre. Emwi eha na ẹre nọ. There are three kinds of training that the Bible tells us, train up your child in the way you go. There are three kinds of training. Number one, when the Bible says train up a child in the way you go, number one is training in good manners. Good manners. Training in good manners. That's why we don't go to the university to teach what we are saying now. It's in our own homes. Train up your children in good manners. In good manners. And I will tell you what the good manners will bring. And what the good manners is, what it's about. Train up your children in good manners, in good character, to be good lives and good people. No book for me to teach, to show you. You know what good manners are. You know what manners are acceptable and what manners are not acceptable. You know the right from wrong. You grew up in good manners. That's why you are a parent today. You know the way your parents taught you, what they told you to do and what they told you should not do. Good manners, good behavior, good behavior, good manners. How to say things and what to say. How to wake up and how to go. Good manners. How to relate to people. How to relate to others. How to relate to yourself. Good manners. Good character. Number two, good education. Good education. Good education means teaching them in the right way. Teaching them in the right way. Teach them. Teach them. There's a difference between showing and teaching. Good education involves good teaching and good showing, good example. Good example. When our teacher taught us in school, they gave us example. Good example. Give them good education. Nowadays, we know about many kinds of education, right? Some pursue different kind of education, but you give them the good education so that they can apply their intelligences, apply their heads, apply their minds, and they begin to aspire to the right direction. They begin to aspire. They won't like to sit down and put down their head. No, give them good education to stimulate their intelligences, to stimulate their inner properties, to stimulate their God-given aspirations. Different kinds of education. You give your children the good education. Number three, you give them the good trade. Give them the good trade. Give them the good thing they can use their hands to do. Good trade, good business. Yes, sir. Good technology, yes. Teach your children to know how to handle things, how to use their hands, whether to sweep o, or to scrub o, or to wash o, or to cook o, or to drive o, or to jump o, or to kick o, or to run o, or to eat. Teach your children to use their hands. When God makes you a great man, you need to impart that greatness into your children. And one of the ways to do that is to teach them to use their hands. To use their hands to do good things. When we become rich, we should not tell our children not to use their hands. We should teach them how to use their hands, how to use their hands to do something. You use your hand when you were young. Teach your children to use their hands. These hands that God gave to us, He gave them to us to use for good things. When we have education, we should use our hand to manifest that education. There are too many, many people who will say they are educated, but they cannot use their hand for anything. Even to cook their own food, they cannot. To wash their own shirt, they cannot. To brush their own teeth, they cannot. To sweep their own house, they cannot. You see it? Do you see what I'm saying? We should not educate our children to idleness, to fold their hands and watch the world. People will come from east, people will come from west and dominate our cities and dominate our villages and dominate our islands and do it. They will make life, they will make riches, they become great. And we Edo people will sit down and watch them. No, no, awa, awa, awa. No, I said no. We say there is no work. We say there is no this. We say there is no that. We say there is nothing. We always say there is nothing. No water, no light, no this, no that. We don't use our hands. Oh, come on. But other people will come and use their hands. People will come from east, they will come and use their hands. They will come from west, they come and use their hands. Hey, you know. And we Edo say there's nothing to do. Who told you there's nothing to do? Who tells us that? There is always something to do. If we will use our hands. Tell Edo people, those children to take their hands out of their pockets. The Bible says we should train them to good trade, good trade, good business, good works. Our Edo children should learn to be entrepreneurs. Our Edo children should learn to use their hand to make something out of nothing. God created us and made us procreators. We should continue to create and create and create. See what Oyibo people have created. Which one is our own? What improvement have we made on what we inherited? How have we taken care of the things that we inherited? Whether it be a house, or it be a rubber plantation, or it be a cocoa plantation, or whatever. Even the car that we inherited, have we taken care of them? We need to teach our children to use their hands. Good trade, good trade, good trade. We need to put our eyes down and watch our children and see what they can learn, see what they are good at while they are young. And we need to train them along that way, along that way. Don't train your children along the way that they cannot go, they cannot learn, they cannot work with, they cannot trade with, they cannot do business with. Let us train our children in what they can do, what they have capability to do, their innate capabilities, the abilities that God has given unto them, the gift that God has given unto them. Let us train our children in it. God has created all of us with certain intelligences, with certain gifts, certain talents that you can utilize. It's our responsibility to bring this out of our children. And most of them, they can use their hands and their hands. And it will be manifested. And it will be a blessing to them. Let us not push our children and push them around. No. Don't push them around. Sit them down and ask them what they want, what they can do, what they like to do. And you will be there to support them. You will be there to help them. You will be there to provide for them. You will be there to encourage them. You will be there to push them along. We cannot shirk our responsibility. Let not our children tell us that they cannot do anything. There is something like that. They can't do anything. They don't know. They won't learn anything. They don't know how to learn. No! Everybody is gifted for something. While you are alive, train your children in good trade. Good trade. Give your children good manners. Teach them good manners. Number two, give them good education. Education is using one's head and mind and intelligence to do something. Education is not about one thing. It's about the whole of life. Eh? Education is not reading and writing. No, it's about using one's own intelligence to do something, to become something. There are too many people who say they are educated and they amount to nothing. They do nothing. They produce nothing. They cannot cooperate to do anything. And they are wasting their lives and they say they are educated. Na lie. Train your children to have good education, to be able to utilize their mind in any situation. And then teach them to be good trade. Teach them to handle something, to use their hand in doing something. If they use their hand in doing something and it's not going through, they can use their hand in doing another thing, one thing or another. There is a place for everybody. There is a trade for everybody. If you are a teacher, you can also do other things besides teaching. If you are a pastor, you can also do something that without being outside of being a pastor. If you are a police officer, you can also do something else besides being a police officer. Hey! Don't tell us what we know! Teach your children that they can do more than one thing in this world. And they should not fold their hand and say they try to do so, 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 that is not enough. Who said it's enough? Tell them there's something else they can do. They can add one to two to make three. Nobody is a failure, and nobody can fail, and nobody should fail. We need to come out all from head to toe. There are intelligences everywhere. And there are intelligences in all these fingers. All these fingers you see, there are intelligences in it. If you take a needle and a thread and you are knitting something, you will see that there's a time when you cannot do without this thumb. And there's a time when you need this smaller finger. Yes, sir. If you grind pepper or you are stirring soup, you will see that there's a time when every finger will play a particular role. From head to toe, God put intelligences in all. It's our business as parents to do that. Train our children in good trade. Ọ wẹ ne u ma mu ẹmwẹ ye odẹ ne ọ gha la, ọ gha wan nẹ ne ghẹ la ye odẹ ni rre. De emwi, aro emwi ne ima ra ma ẹmwẹ ọre, aro emwi ne a ra ma ẹmwẹ ọre, ẹ na a khian guan kan na. Nọkaro, uyinmwẹ esi, uyinmwẹ ọghe esi, ọnii nọkaro ne a ma ẹmwẹ ọre. Uyinmwẹ esi, uyinmwẹ bun agbọn na, ẹ i hia ma. Wa miẹn, vbene a miẹn uyinmwẹ esi, ya vbe miẹn uyinmwẹ dan. Vbene a miẹn uyinmwẹ dan, ya vbe miẹn uyinmwẹ esi. Ma mu ẹmwẹ ye odẹ ne ọ gha la, uyinmwẹ esi ọkaro vbọ. Ọmwa ne ọ mwẹ uyinmwẹ esi, ẹ i mwẹ eke ne ọ sẹ vbe agbọn na. Uyinmwẹ esi, uyinmwẹ esi, uyinmwẹ esi. Uyinmwẹ igbegbe rre otọ, uyinmwẹ arriọghọ ne ọmwa, uyinmwẹ a gua tuẹ ọmwa, uyinmwẹ a gua ghughe rre, uyinmwẹ a gua lu emwi ne a rhie ne ọmwa, uyinmwẹ a gua mu egbe rre otọ, uyinmwẹ ọghe a rinmwian emwi, ọghe ẹwaẹn kevbe irẹn emwi, uyinmwẹ ọ ghi fuẹ o, uyinmwẹ ọ ghi fuẹ ẹko, uyinmwẹ ne ọ ma, uyinmwẹ ne ọ ma, uyinmwẹ ne ọ ma, ọ suẹ ọmwa. Ọ suẹ ọmwa vbe a gua owa rre, ọ suẹ ọmwa vbe a lẹga owa, ọ suẹ ọmwa vbe a rre orọnmwẹ, ọ suẹ ọmwa vbe a rrie okhuo, ọ suẹ ọmwa vbe a gba ọghe emọ, ọ suẹ ọmwa vbe a sikẹ ẹvbo, ọ suẹ ọmwa vbe a sisi iwinna, uyinmwẹ ne ọ ma, uyinmwẹ esi, uyinmwẹ esi, uyinmwẹ esi, ma bu ẹmwẹ ye odẹ. Ẹghẹ ne u na wan dee, erha tama ruẹn emwi ne a ru, erha iyuẹ tama ruẹn emwi ne a ghẹ ru. Oghe nọ a. Oghe nọ a. Ẹghẹ ma na wan dee, erha ima yi ma tama emwi ne a ru ẹre. Erha ima yi ma tama wẹ, erha wẹ emwi na na. Ne a ghẹ mu ẹghẹ rhia, ne a ghẹ tile emwi họn, ne a ghẹ miẹn aro, ne a ghẹ gie gu mu ọmwa, ne a guakua gbe. Iya, oghe na, uyinmwẹ esi, ọnii owo vbọ, ọnii okaro vbọ. Kpokeba. Iruẹmwi ọghe ebe esi, iruẹmwi ọghe ebe esi, iruẹmwi ebe esi, iruẹmwi ọghe ebe, a vbe miẹn ọghe esi vbọ, a vbe miẹn ọghe esi vbọ. U ma ru ẹmwẹ ye odẹ iruẹmwi ọghe ebe, agbọn na i ye na ta tie ebe, ta ru ẹmwẹ. Ọmwa ne sẹtin tie emwi ke emwi, ọ ghi rẹn wẹ ua. Ọ khẹke ne u ma ru ẹmwẹ ye, ọ ye sukuru o, ne ọ ma ẹmwẹ, ne ọ ru ẹmwẹ o, ne ọ gua tie emwi, ukhunmwu ne doctor rhie nẹ, ọ gua rhie ẹre, ọ gua tie ẹre. Emwi ne a gbẹn ye laba, eke na la, ọ gua tie ẹre. U wa khian koko o, u khian khian ba o, ọ si uwan, owan ni, owẹ vbe gua tie ẹre. Agbebe guẹ o, u gua tie ẹre. Agbẹ nene ẹvbo ye, ọ ye gbii, ọmwa ne ọ ma ye sukuru, ọ gha ghe ebe ne agbọn, e ya ye gbii. Ọ khẹke ne owẹ vbe gua tie ẹre. A sẹ ke a na gbẹnnẹ emwi, a na tie emwi, ọ khẹke ne owẹ vbe gua gbẹn, vbe gua tie. U ma mu ẹmwẹ ye odẹ ne ọ gha la, ne ukpo ogieva ni nọ rrọọ, ọ wẹ, u ma mu ẹmwẹ ye ebesi. Ọ tie ebesi. Ẹ ne ọ ye owa sukuru, ọ sẹ wẹ ya deba avbe gang, avbe ikodan. Ẹ ne ọ ma na ye sukuru, ọ deba iran ne ọ si siga, iran ne ọ si tabi iyinbọ. Ọ ma na ye sukuru, ọ deba iran ne ọ si, iran ne ọ da ayọn. Ọ ma na ye sukuru ne ọ ya ma, eyan ya ru emwi dan ne a ma wẹ ne ọ ya ru, ọnii wẹ ne ọ ya ru. U ma mu emwi ye odesi, ebesi, a miẹn ebesi, a miẹn ebe dan. Ẹ gie wẹ tie ebe dan. Oh, Ẹdo, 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 Ẹdo. Ma mu emwi ye odesi, ebe ọghe esi. Ma nẹ Ẹdo, ma ho, ọ khẹke ma gba okotọ o. Da ebe na tie na, ọ lọghọ o. Ebe na tie, ebe na ruẹ, ọ lọghọ. Avbe erha ima. Avbe erha ima ghẹ nẹdẹ, iran ma rẹn ghe ebe lọghọ. Ebe na, ẹ gie ye ẹtin ru. Ẹwaẹn ifuẹ ruẹ, a ya tie ebe. Ma na rhie ọmọ ye sukuru, ọ na ma ebe. Ma i rhie igiọdu nẹ ne ọ ya miẹn eke na ru ebe ni. Ma i vbe rhie ifuẹko nẹ ne ọ ya sẹtin ru ebe ni. Ẹ i na kpan kan, ẹ i na gbe ẹvbo kan, ẹ i na gha za aro mu, ẹ na gha tie ihẹn nẹ, Ẹdo, wa dobọ ẹre, wa gbe okhuo ẹre ua. Ọmọ na kpan kan, ọmọ na tie ihẹn na, gbe okhuo ẹre ua o. Ẹ ghi rhie egbe tie ihẹn ne owẹ. Ẹ ghi rhie egbe kpan kan owẹ. Gie ẹkun so owẹ otọ vbe owa ẹre. Owa ne uwẹ ye ne u na biẹ ọmọ ni, ọ wa owa okaro ne Osanobua dia ne ọmọ. Ọna agbọn ẹre na suẹn. Lahọ, gie ẹkun ẹn sotọ. U ma mu emwi, u rhie ẹre tota, u nọ rẹn vbene ebe ni ye hẹ. Vbene ọ ya lọghọ hẹ, u nọ rẹn. Eke ne uwẹ na sẹtin rhie obọ nẹ, u ta, u nọ rẹn. Ọnii ebesi. Ne ukpogiẹ, iruẹmwi ọghe iwinna esi. Ma mu emwi ye odẹ ne ọ la, ma iruẹmwi ọghe iwinna esi. Iwinna guan agbọn. Wẹ emwa wa ladian wẹ iwinna rre. Iwinna, iwinna, ẹmwata. Ọ viẹ viẹ na. Iwinna vuọn agbọn. I tama ovbi erha mwẹ ọkpa ẹdẹrriọ. Eye ye ma khin na wẹ, i. Owẹ ne a ya kpolo, ne a ya kpolo, ne a ya kpolo owa, wẹ. I, a ghi miẹn vbe ewanmwẹ, ewanmwẹ, ewanmwẹ na miẹn owẹ. A ghi miẹn ewanmwẹ, ọ wa ye miẹn, eya, oko mwẹ. Ogbudin gba erhan gba rre, iran giagia ewanmwẹ kua. I, wẹ ti rhie ọpia ne u lele iran eke ne na giagia ewanmwẹ kua, ne u ya khia ewanmwẹ, ọ ghi udin, udin ni. Ne uwẹ do khia ẹre, owẹ, wẹ ti wẹ owẹ, eha ẹre nẹ vbe ẹdọkpa. Iyo Osanobua. Ẹ vbe sẹ ọnii ya, owẹ ne a ya kpolo ẹre, uwu a ma na fian kpolo. Ma mwẹ erhan ọkpa ne ma tie owẹ. Ọ vbe mọmọ. Ẹ ghi rre uwu a, ọ wọrọ, iya. Wẹ a la oha ne wa gha gie owẹ, owẹ ne a kpolo ẹre. Wẹ te gie egbe, igbe vbe ẹdẹ. U sẹtin gie egbe vbe ẹdẹ, u sẹtin gie ẹsẹn vbe ẹdẹ. Iwinna rre, iwinna rre, iwinna rre, iwinna rre, iwinna rre. Iwinna ebe ọkpa iwinna. Ebe ya agbọn rre ya. Ma ne do ma agbọn, ebe okere. I, ọ iwinna rre, eka na fian, ẹ i winna. Ọta, ọka na tọn, ẹ i winna. Ukpọn na họ, ẹ i winna. Ukpọn na sẹ, ẹ i winna. I, owa na bọ, ẹ i winna. Owa na ye orhu erha, ẹ i winna. Evbare na le, ẹ i winna. Iwinna kpọyọ, wa i winna. Nene iwinna na wi ma winna vbe wa, na winna vbe Ẹdo, na te egbe mu a winna do ya, ẹ i ma do a winna vbe ẹvbo ebo. Ẹ i ma do a winna vbe ẹvbo ebo. I ma do a họ ẹsan, I ma do a kpolo nẹ rẹ, I ma do a kpolo nẹ rẹ, I ma do a gbẹn lẹga wẹ rẹ, I ma do a ọkpẹn rẹ, I ma do a le evbare nẹ rẹ, I ma do a kpọkpẹn nẹ rẹ. Ma wi ma, a wi iwinna rẹ wi ma, de mọ de iwinna na do. Ivbi Ẹdo eha, ivbi Ẹdo ne iran sẹtin si koko, ne iran mu eke na na le evbare ikhiẹn, iran ti mu gbọ. Ivbi Ẹdo eha, ivbi Ẹdo ne iran ti si koko, ne iran mu ugbo ọghe emwi ọkpa do gbe ọka wa nọ, a wa miẹn ghe obọ iran na miẹn ọka na, na vbe ukpo na. Iye Osanobua. Deghẹ ugbo izẹ wa nọ, a wa miẹn izẹ iran, a kẹ vbe ebo buẹ. I? Ugba ni mọ ma kọ ẹdẹ ne ikpigbe ma zẹdẹ ya mu. I? Oko mwẹ. Ye kọ via ya fẹfẹfẹ ya si owẹ otọ wan ya so otọ, di bilo odọ ni, otọ ne ọ ma koko ẹ ya khin. Vba ye ya wu. Oko mwẹ. Ma mu ẹmwẹ ye vbene a ya ye obọ mu, obọ mu, vbene a ya ye obọ mu iwinna, iwinna esi, iwinna na na ye obọ mu. Oko mwẹ, iwinna iruẹmwi, ọghe iwinna esi, iwinna esi, ọ gba na gba rre. Wa la, wa ma bọ vbi, wa gie Ẹdo, Ẹdo ghẹ ike obọ rre. Ẹdo ẹvbo vbe ike obọ na mwa rre, iran die Ẹdo. Ẹvbo vbe ike obọ iye mwa rre, iran die Ẹdo. Wẹ so Ẹdo, ivbi ẹvbo ọvbehe, eghọn ọvbehe, ẹvbo ọvbehe, ne ima ma ro ne iran kere, ebo bọsẹ vbe ogie ya gba Ẹdo, ya gba Ẹdo, ya gba Ẹdo. Iran do gbe ọmwa miẹn ọmwa otọ, iran do gbe ọmwa miẹn ọmwa ẹvbo, iran do gbe ọmwa miẹn ọmwa ọgẹn. Oko mwẹ. Ma ni ye do igho, a kie obọ rre. Ma wẹ emwi ne ẹ kie obọ rre. Ma wẹ emwi ne ẹ ghi ne ẹ ki ya do. Ma wẹ emwi ne ẹ ghi ne ẹvbo ya la. A miẹn emwi na ye obọ ru nẹ ma. Obọ na a ya wẹ emwi kevbe obọ na a ya zọzọ egbe ọmwa ne ọ rhie ebọn ghẹdẹ. Ma nẹ do ma mwẹ tan ye emwi ya fẹ. Esuku na yo na, a yọ na ya ru emwi, vbene ya ru emwi hẹ. Ẹ na, ẹ esuku, ta yọ na ya ru, yi wẹ esuku. Ẹ o, a ye esuku na ya ru emwi vbene emwa agbọn na ye, vbene a khin lẹ emwa agbọn na. Wẹ i wa ne do ya lẹ ne emwa agbọn na dẹghe ẹre. Na dẹghe ẹre. Ọ sẹ ne ivbi Ẹdo, ivbi erha vbe iye ne iran ya si koko. Deghẹ ukpọn na sẹ iran wa sẹ, iran wa sẹ. Ivbi Ẹdo, ivbi erha vbe iye, iran si koko, iran nene, iran sẹ nọ o. Deghẹ ugbo na gbe nọ, iran wa mu uda ẹre na gbẹ. Ivbi Ẹdo, iran gbe nọ o, iran si koko, iran gbe. Deghẹ emwi na khian nọ, iran wa muẹn ke ẹvbo ebo rre, muẹn ke ẹvbo ebo rre, iran wa khian. Ivbi ẹvbo ọvbehe, ẹ iran vbe ru, ẹ iran vbe ru, iran ma vbe ye emwi ya muẹn rre agbọn na na ru ẹre. Ẹghẹ ma na rhie ibiẹka iran ke ẹvbo ọvbehe rre, iran ye obọ hin egbe. Ẹ ma na tie iran ivbi a ye obọ hin egbe. Ivbi a ye obọ hin egbe. Ọmọ ne ọ ye obọ hin egbe, ne ukpokpa kpe eva kpe eha, ẹ i ye obọ hin egbe, kevbe akpa. Wa gie ima vbe ruẹ. Iran ne ọ ruẹ na, ẹ i iran ke obọ rre, iran agbọn na na ghọe. Wa gie ima vbe ru ma emwi iran, iwinna esi, iwinna a ye obọ mu, a ye obọ mu, a sẹ ukpọn, a ye obọ mu, a ya le evbare, a ye obọ mu, a ya bọ owa, a ye obọ mu, a ya mu ugbo, a ye obọ mu, a ya do ẹki, a ye obọ mu, a ya ru emwi kemwi. A ma la ima obọ vbe akhe, a ma la ima obọ vbe akhe, Ẹdo, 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 a ma la ima obọ vbe akhe. Osanobua mu uwa ne ọmwa, te a dọlọ uwa ni yi. Ma rrie owa vbe ukhu, a dọlọ owa ni yi. A rrie ugbo vbe ukhu, te a dọlọ ugbo ni yi. Vbọ ghi zẹ? Vbọ mu obọ zẹ, Ẹdo, vbọ mu obọ zẹ? Avbe ivbi ima, a ghi lele ore khian na i tie yahoo yahoo, ivbi ima i tie yahoo yahoo, ba yọ ni kha. Ba yọ ni kha. Isi ra ma, ma mu emwi ye obọ, emwi ne ọ ye obọ ru, iwinna esi, iwinna esi, ọghe oyi, ọghe rakparakpa, iwinna esi. Iwinna kpọ, wẹ emwi na rre agbọn, vbọzẹ yi? A gha wẹ ukpọn na sẹ na, ukpọn na sẹ na, a wẹ, ọ vbe gberra kpọgba na ya wẹ. A na rhie ukpọn ladian, a khian sẹ vbe Ẹdo, a miẹn ighẹ ovbi ẹvbo ọvbehe a khian rrie gie. Vbọzẹ yi? Ikẹkẹ ma mwẹ, ovbi ẹvbo ọvbehe ọ khian dọlọ yi. Vbọzẹ yi? Imoto ni ma fi, ovbi ẹvbo ọvbehe a khian dọlọ yi. Vbọzẹ yi? Owa ne ima yan obọ, iye ẹbọ vbe a yan miẹn ọmwa obọ, vbọzẹ yi? Ugbo ne ima gha gbe gbegbe, iye ẹbọ vbe a yan miẹn ọmwa, ọ do gu ọmwa fi, ọ do gu ọmwa gbọ, vbọzẹ yi? Ẹdo, wa gha wọ o, wa gha wọ o. Ma mu ẹmwẹ ye odẹ nọ a la, iwinna esi. Who trains who? Who trains who? Parents are to train their children. Yes. Parents, father and mother, they go together and train their children. Yes. Fathers should train their son. If you are a father, your son is your responsibility. Your son. He will represent you when you leave this world. He will be like you. Don't shirk that responsibility. Mothers should train their daughter. Every mother, you have a responsibility to train your daughter. Train your daughter. Train your daughter on how to cook. Train your daughter on how to maintain the house. Train your daughter on how to keep their children. Train your daughter on how to behave in a marriage. Train your daughter on how to buy and sell. Train your daughter on how to wash. Train your daughter on how to clean. Train your daughter on how to speak. Train your daughter on how to be a good woman. Train your daughter. Train your daughter not to be idle. Train your daughter not to depend on husband. Train your daughter not to kill her children. Train your daughter not to make her children hunger. Train your daughter. Train your daughter. Train your daughter. And every father should train his son not to be idle. Train his son not to put his eyes on other people's things. Train your son not to be immoral. To conduct himself with dignity. Train your son to stand up to be a man. And all adults are to train the children. All adults in the village, all adults in the city, all adults in the tribe, all adults in everywhere. We should train all children. It's our responsibility. Gha ma egbe, ọ wẹ ne a ma mu emwi ye dọdọ mwa la, a ma gbe emwi, a ma mẹ, vbe nokaro. Emwi biẹ emọ, iran i ba emọ emwi. Emwi biẹ emọ, erha vbe iye ọnii emwi biẹ emọ. Erha vbe iye kevbe ọtiọnmwa ne ọ diọn, ọ do ba erha vbe iye ya ma emọ emwi. Ẹ i na wẹ, de ne ọ ma kan wẹ, ọ wa kan wẹ gẹdẹgẹdẹ. Ọ wa kan wẹ gẹdẹgẹdẹ. Ẹ ta biẹ ọmọ mu fi agbọn. Ẹ ta biẹ ọmọ mu fi ẹvbo. Ẹ o. Osanobua wẹ na miẹn ẹvbo ọmwẹ. Okpia vbe okhuo gha lovbiẹ ke egbe, ọmọ i la ladian. Ọmọ gha la ladian, a i lẹ, a i lẹ vbọ. Erha vbe iye kobọ kugbe, ya ma mu emwi. Erha ọ ma mu okpia emwi. Erha ke erha ya fẹ mu okpia wẹ nọ, iwinna wẹ nọ, okhuo wẹ nọ. Erha ọ mu okpia, mu okpia ya fẹ, erha ya fẹ ne iran do ku gbangba, ne iran do ku gbangba, ne iran ma ovbi iran, ọ mu okpia emwi. Ma he ne ọ gha ru okpia ẹmwata, ma he ne ọ do khian okpia ẹmwata, ma he ne ọ mudia ne egbe, ma he ne ọ mudia, ne ọ mudia, ne ọ mudia ne ọ tan wọ. Ma he ne ọ guan guan, ma he ne ọ gba ye obọ mu, ma he ne ọ gha lovbiẹ ọkpaegbe vbe ẹdẹ egbe, ma he ne ọ gha si oho, ma he ne ọ gha si ọgọdọbọ. Iya, ma he ne ọ gha okpia vbene uwẹ ye, erha ya, iye, iye, u ma ọmọ okhuo emwi, iye ma ọmọ okhuo emwi. Okhuo ya fẹ ne ọ ghi biẹ ya agbọn, ẹ sẹ owẹ a ne ọmwa ọvbehe, iwinna wẹ nọ. Ẹ ta ẹmwẹ tisa rre, ẹ dẹdẹ rre, ta ẹmwẹ tisa rre, ye, ye wẹ tisa, ẹ o, ẹ o, ẹ o, ẹ o, owa, orhuan ke ma mwa. Iye ya fẹ ne ọ ghi biẹ ya agbọn nẹ, ovbi uwa, wa ma emwi, wa ru tisa ne okaro, wa ru ohẹn ne okaro, uhọa, uhọa, uhọa. Ọmọ ni wan de wẹ ka rẹn wẹ ne iye. Ma wẹ emwi ne ọ ye obọ mu, ma wẹ emwi ne ọ tete egbe, ma wẹ emwi ne ọ gua gha kpolo, ma wẹ emwi ne ọ gua gha dọlọ, ma wẹ emwi, ma wẹ emwi ne ọ rẹn vbene emwa agbọn ye hẹ, ma wẹ emwi ne ọ dẹghe vbe ẹghẹ ne a ya kpaegbe vbe owiẹ, ma wẹ emwi ne ọ rẹn ẹghẹ ne a lovbiẹ, ma wẹ emwi vbe ne ọ rẹn vbene a dẹhẹ a vbe khian, ma wẹ emwi ne a gha re odẹ ne ọ gbae. Ma wẹ emwi wẹ ọ gha rẹn ọyọnrọnmwẹ, ọ gua gba ọghe ẹre. Ma wẹ emwi ne ọ gua rhie ọghọ ne ọdọ. Ma wẹ emwi ne ọ gua rhie ọghọ ne etiọndọ. Ma wẹ emwi ne ọ gha okhuo esi. Ma wẹ emwi ne ọ gha ye obọ mu. Ma ru emwi ne ọ gua do ẹki, ma ru emwi ne ọ gua khian. Iye ya vbe wa ma vbe iwa emwi, ọ mu okhuo ne u biẹ emwi. Eni wan ẹvbo, wa i ma ihọn rre emwi. Eni wan hia vbe a i ma ihọn rre emwi. A miẹn eke ne a mwẹ ẹvbo, a miẹn ẹvbo ne ẹmwẹ biẹka. Ihọn rre ya vbe iwinna ima hia vbe nọ. A miẹn ọmọ ne ọ la odẹ ne ọ ma gba, a i mu mudia, vbe wu na. A gie, a ma wọn na, a gie ọna ye. Ẹghẹ ma na rre ibiẹka, a i ru emwi khọ vbe da wa ke ọmwa ya tama erha ọmwa, iran ya tama iye ọmwa. Ẹdo, Ẹdo, erriọ ye, a ghẹ fi ẹvbo rriẹ. Ẹvbo ya fẹfẹfẹ, akoko ma mu emwi. Ẹvbo ebo ni ma ye vbe nian, ẹyẹ na i do a ta nian, wẹ ẹvbo ho, okoko, ikoko ọmọ. Ma miẹn, emwi ma nẹ do, emwi ma nẹ do ru ukotọ a dee. It takes a village to raise a child. Ẹvbo ho, ọ gba koko ọmọ. Te ẹmwata ne uhunmwu ẹmwẹ nọ. Ẹ ni ma wẹ ọ ma kanmwa. Ọ ma ma mẹ emwi, ọ gha re kanmwa o. Ọ gha re kanmwa. Ọ gha ba kha ma dẹghẹ, ọ gha re dẹghẹ dọvbe. Vbe ivbi ma ma emwi, erha ma ọ mu gba emwi, iye ma mu okhuo emwi, avbe eni wan wa ma ihọn rre emwi. In which way? Train up a child in the way she go. Which way? Which way? Number one, in godly way. In godly way. God is our creator. We should obey God. God give us commandment to go in this world. We should go after the commandment of God and teach our children to fear God in godly way. Don't let your children be people without religion. No. We Edo people, we are religious people. Teach your children to fear God, to obey God, to follow God's laws. And they can never lose. Anybody who follow God's law, who keep God's commandment, God will bless that person. Oh. Number two, teach your children in loving way. In loving way. In loving way. Many of us don't know how to teach our children in loving way. We know how to spank children. We know how to beat children. We know how to insult children. We know how to push their head. We know how to, we kick them. Look, look, look. Your children, they are very special and they are delicate people. Your children, teach them in lovely ways. Don't begin to beat them. You know, don't curse them. Your son, your daughter, let them be close to you and call them your son, my son, my daughter, before you speak to them. Put their minds down. Let them be free with you. Let them not be afraid of you, but let them fear you. Don't be afraid of you. When you are coming, they are running helter-skelter because they don't know where to hide. No! Let them be able to come out and say, "Hey, Daddy. Hey, my Baba. Hey," yes. And cling around you and as a father or mother. Let us be lovely. Let us ask our children what they want to learn. Let us ask them how they want to go about it. Ask them what they want to be in this world. What kind of work they like to do in this world. And then you educate them and show them the right path. Some of us are so tyrannical. The way we treat our children, our children, they run away from us. They are so afraid of us. They cannot utter a word. Even when we question them, they can't say a word because they are afraid if they say something, we are going to beat them. Bam! They are afraid if we say something, they are going to laugh at us. Hey, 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 Edo, it's enough. It's enough. Let us encourage our children. Bring them near you every day. Every day. When they grow up, you call them by phone and talk to them on the phone and encourage them on the phone. We should not drive our children to the world. Nobody will take care of our children for us. Teach them in lovely way. Number three, teach them in gainful way. Gainful is gainful. Gainful, something they can gain from. If you are teaching them a business, teach them how they can make gain from it. And let them know that there is gain in it, there is a reward in it, there is a dividend in it. Teach them to make investment. Teach them to put time and energy together to produce something. Production, production, production. will bring some interest, will bring some money, will bring some dividends, will bring some reward. Let us teach our children. If they sell something, they will make gain in gainful ways. Let's not make our children think that there is no gain, there is no prosperity in what. No! Let them see the prosperity in what you are teaching them, how much they will get every month and every year. Teach them to make gain, but not to steal, not to cheat, not to defraud. You hear that? We should be able to teach our children. That is what other people do. That's what other people do. Odẹ ne ọ ra ma emwi yi, odẹ ne ọ ra ma emwi yi. Nokaro, Odosa, Odosa, ma mu emwi ye Odosa. Ọba ne ọ ya agbọn na, ọ gi ima hia agbọn. Iran avbe ne iran ma, ma wẹ emwi ne ọ lele Odosa. Ọ lele Odosa, ẹ ba ku awa, awa. Ọ na mu ẹtin yan, ọ na lele Odosa Osanobua, ẹ ba ku yeye. Vbene ẹ ya mu ẹtin yan emwi, emwi ne ọ ma rẹn, ẹ ya ru ẹbo, a ya ru ẹbo, a ya ru tukhun, a ya rrie azẹn, a ya rrie azẹn igho, ọ na kọ na. Ma mu emwi ne ọ rhie ohiẹn odọ ni rre, azẹn igho, ẹbo na ya lodẹ, wẹ ma lodẹ ni o. Wẹ ma lodẹ ni. Wẹ nọ, wẹ rhie owẹ lele Osanobua. Ọ gha lele owẹ lele Osanobua, ẹ ba ku ẹmwẹ agbọn na. Ọmwa ne ọ lele owẹ Osanobua, Osanobua, ọ rhie iyobọ ne ọmwa ni, afiangbe ne ọmwa ni. Ne ukpogieva, odẹ ahuẹmwẹ, odẹ gha huẹmwẹ, wa gi ima nẹ do, wa gi ima mwẹ ahuẹmwẹ, wa gi ima mwẹ ahuẹmwẹ, ma mwẹ ahuẹmwẹ, ma nẹ do. A i fi ọkpan ni ke vbe a mwẹ ahuẹmwẹ. A gbe ọmọ din ne diguẹ vbe a mwẹ ahuẹmwẹ. Ma wẹ emwi, ẹ gie owẹ do a lẹ nuẹn. A mwẹ ahuẹmwẹ, wẹ vbe gha giẹ, wẹ sia vbe gha giẹ, vbe si ẹkẹ gbe, ovbi mwẹ ne ovbi mwẹ. Ovbi mwẹ ne ovbi mwẹ, avbe iye ima ne ọ gha tie emwi ovbi mwẹ ne ovbi mwẹ, emwi ne iran ye ewu, eni ọ zẹ ima khian ọmwa. Ovbi mwẹ ne ovbi mwẹ, ke ovbi mwẹ ne ovbi mwẹ. De ọkpan wẹ ne ọ do kpe, la do kpe mu ovbi mwẹ. De ọkpẹ eso vbe tian, ukpẹ eso ovbi mwẹ, ke ovbi mwẹ. Vbene ọ mu egbe wẹ, wa mu ose, ovbi mwẹ ne ovbi mwẹ. Ẹ ne ima wa khulo iran kua, khulo iran kua, khulo iran kua, khulo iran kua. Ẹ na wa zao, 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 zao. Ẹ na wa tie ihẹn, tie ihẹn, tie ihẹn. Ẹ okokokoko, agbọmọ re, okokoko, agbọmọ re. Ẹ a san, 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 ẹ a rhie, ẹ a san, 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 ẹ a rhie. Wa gie ima gbe nẹ yi vbene iro. Ẹ ọ dia zẹghe emọ rẹn emwi. A si ẹkẹ gbe, eke ne ọ ma na wẹ ẹse a wa tama rẹn. Eke ne uwẹ na wẹ ẹse u tama rẹn, gie ima mwẹ ahuẹmwẹ. Ẹwẹ ahuẹmwẹ na rhie ladian. Ovbi mwẹ ne ovbi mwẹ. Esuku ne u rhie uwu ẹbe o, ẹ ya deba, bu ẹvbo, ẹ ya deba avbe isamaguan, avbe isamaguan. Ẹ ya deba oyi, otu oyi. Ẹ ya deba otu izigan. Ẹ si mwẹ ladian, ẹ si mwẹ ladian, ẹ si mwẹ ladian. Ghe mwẹ vbene I ye, u si ọmọ kẹ egbe, u gie ẹhẹn mwẹ ne u tae. Uwẹ ne ọ lele ukpo wẹwẹ. Wa gie ima mwẹ ahuẹmwẹ, ẹ wo wu, a gha mu, wa họn a. Wẹ gha guan wẹ ne iye vbe do ta yọ, iye gha guan wẹ ne erha vbe do ta yọ. Ẹ do sua ọmọ ni gbe ku iye ẹre, a do sua gha tie irẹn nẹ iye ẹre. Ẹ o, ẹ o, wa gia gbe nẹ rinmwẹ o, Ẹdo, wa gia gbe nẹ rinmwẹ o, wa gia gbe nẹ rinmwẹ o. Ne uwa gha mwẹ ahuẹmwẹ, ogie vbe a la ima kọn ladian. Emọ ni na si iran kẹgbe. Ma mu emwi ye odẹ ọghe umamwẹ, odẹ umamwẹ, odẹ umamwẹ, odẹ ọghe umamwẹ, umamwẹ ọre agbọn na. Vbene a do ẹki hẹ na na miẹn vbọ, umamwẹ ọre. Vbene a winna hẹ na na zẹ eki, umamwẹ ọre. Vbene a ye okuo hẹ na na rre, umamwẹ ọre. Vbene orọnmwẹ hẹ ne a na ye ohọnmwẹ ne ọ na ma mrẹ omamọ ẹre. Odumamwẹ, odumamwẹ, odumamwẹ. Ma ma mamọ odumamwẹ, ọmọ ni ọ gha gualọ odumamwẹ vbe ọvbehe. Ma miẹn. Ma ma tobọ ima mamọ emwi odumamwẹ. Ọmọ ni ghẹ wanrre, iran gha gualọ odumamwẹ vbe ọvbehe. Ugbẹn eso ne ọ ya de fi, ẹ ọre. Emọ ne ọ i ru yahoo, yahoo, yahoo lele ore khian na, odumamwẹ iran gualọ. Ii, ẹ wa nọ wu, ẹmwata. Ii, odẹ yahoo yahoo ma mwẹ ye. Ẹhẹn. Wẹ ka ma iran odumamwẹ nẹ, iran dẹghe odumamwẹ wẹ ma, umamwẹ gele wa rrọọ. Ii, vbene erha mwẹ ta, vbene iye mwẹ ta. Ne I ghi gualọ odumamwẹ vbe ọvbehe, ọ vbe a kue tama wẹ dẹdẹdẹ, ọ wẹ, erha vbe ma ẹre nẹ, irẹn ọnrẹn nẹ. U bẹghe. Ọ ghi a ma rẹn ma mọ ya, wa tobọ ẹre wẹ, dekẹ ọ na tobọ ẹre wẹ. Bọ na tobọ ẹre wẹ. Odumamwẹ ọghe emwi hia, odumamwẹ ọghe orọnmwẹ, odumamwẹ ọghe ne a ya biẹ hẹ, odumamwẹ ọghe ne a ya ma emọ vbe hẹ, a ma vbe ima re, wa ma vbe ima re, wa gia ma vbe ima re. Rhunmwuda ima ma ma rẹn, iran ya ru emwi ọvbehe o, iran ya ru emwi ọvbehe. Emwa vbe ne iran dẹghe, ne iran ma rẹn eke ne iran na ru ọghe iran. Ovbi ke a rre ne iran ya ru ẹre nẹ ọre. Ma miẹn, ekhọe ọmọ, ọ wa wu evba. Emwikemwi na rhie yọ ọ khian la ọ. Vbene a ya ne ọmọ rriọ ya gbe. Ma mọ emwi odumamwẹ. Odumamwẹ. Iran gha ghe da gha rha, a na ma, u rhie ma rẹn, wẹ, a ya rha na ma, ọmwa ne ọ rha ya vẹ, oyi ne ọ rha ne ọ kpae. Ọ kpae. Ma ma vbe ne ghẹ rhie ighẹ rẹ, ma ma vbe ne ghẹ rhie ighẹ vbo. Ma ma vbe ne ghẹ rhie emwi ne a ma rhie nẹ. Odumamwẹ, odumamwẹ ne a i na miẹn emwi ne a ya ru emwi, ne a i na fe, ne a i na dọgba, uwẹ i ma re. Do gbe ogbe, ẹ khama rẹn ighẹ agbugbo a ma. Ẹ o, ẹ ta vberriọ o. De ẹki wẹ do, ẹ rhie ma gha do ẹki gha ya ma, umamwẹ rrọọ, ẹ wẹ na do ẹki ni. Bọzẹ iran tama rẹn ighẹ umamwẹ rrọọ. Umamwẹ, umamwẹ ọghe emwikemwi. Ọ ghi ma ma emwi ma re, a ma ma emwi ma re, iran ya gualọ emwi ọvbehe, ugbẹn eso iran ya gualọ odẹ dan, a ye yahoo yahoo kha. A ye yahoo yahoo kha. A zẹ igho, odumamwẹ. Iran ya ru ẹvbo re, ọmwa ma iran re. Wẹ ka ma rẹn ne ẹvbo ne uwa wẹ a zẹ igho, ẹ a ya ma. Ọmwa ọdẹ ne a ya ma, ba ya ma, a dẹ a i khian. Agbọn ne ima do vba, ọ wa ọkpọghọ zọghọ nọ, agbọn ne ima do vba. Ọ gha dẹ a i khian. De penny na dẹ, wa ya khian vbe miẹn vbọ. Wa da limo, wa khian miẹn vbọ. Wa dọkọ, wa khian miẹn vbọ. Ẹghẹ ne ima na, avbe ima ma miẹn, ẹ ma miẹn ẹghẹ, sokpan emwi ne iran viọ kugbe rhọkpa fo ne iran khian. Ẹghẹ na nian, wẹ te ya de emwi vbe enu Benin, u ya khian vbe ihinmwi, wẹ te ya de emwi vbe ẹki Osa, u ya khian vbe ẹki Yanga. Ha? U vbe miẹn vbọ? Ha? Iye na, emwa kpọkua ba ni gbe ba do ba gualọ iwinna. I na rhie Ẹdo keke dẹdẹ, yo kori mọ. Ugbudin obọ eva, ugbudin obọ eva, ugbudin ne oha ya gha ye, oha ya gha ye, oha ya gha ye. Odin, ẹghẹ ne iran ya viẹn ẹdin, iran wa ye o. A ma miẹn ọna gbẹlẹga, a ma wẹ ta kpolẹga, a ma wẹ tọ, a ya fẹ ẹdin, a ma wẹ ta khian. Iya, iya, ma rẹn ne ma tu hiohio. Osanobua ghọ ọmwa, Osanobua ghọ ọmwa. Training yields something. When you train somebody, when you train people, you get a reward. Look at it. Training yields something. One, number two, it yields good character. Good character. People who are well behaved, people who have good manners, people who are good. You look at them up and down, you know they are good. You are not afraid of them, they are not afraid of you. They make good life for you, you make good life for them. Good character. Whether they are husband or whether they are supervisor, whether they are followers, whatever they are, they are good character. Number two, training gives good jobs, good trade. When you train people, they learn good jobs. They learn good jobs. Yes. Good trade. You only need to teach them. After you train them, you let them go. They will continue to do that job, oh, or do that business, oh, and they will prosper. You see it? Training gives good citizens. Training gives good citizens. When you train people, they become good citizens. They will know what it is to be a good man or a good woman. They will know how to contribute to society. They will know how to contribute to their tribe. They will know how to contribute to the world. Yes. They will not vandalize. They will not cheat. They will not defraud. They will not be thieves. They will not be yahoo yahoo. When you train people, you get good citizens. That's the reward. Mama mi, mama mi. I ru ẹmwẹ na wẹ na, ọ mwẹ emwi na la miẹn. I ru ẹmwẹ, a na miẹn emwi eha ne a ta na. Mama mi, mama mi, mama mi. Emọ ni na mama iran, iran na ru ẹmwẹ, emwi eha ladian obọ. Ne okaro. Uyinmwẹ ne ọ ma, uyinmwẹ esi. Wa gele ma mu ẹmwẹ ye odẹ ne ọ gba, ọ mwẹ uyinmwẹ esi. Ọ mwẹ uyinmwẹ esi. Wa rhie emwi ne ọ wẹ ru ẹse. Emọ na rhie emwi na ma wẹ ru ẹse. Ọnii emọ, ọ ma ma emwi. Ẹ ja ma wẹ emwi sankan, ẹ rhie awọ a, ẹ sankan wa. Ẹ koko ẹkhọ, ẹ koko wẹ ẹkhọ. Wa ma mẹ emwi ese, ọ do mwẹ uyinmwẹ esi, ne ukpogeva, ọ do mwẹ iwinna esi, iwinna esi, iwinna esi. Ọ winna na rrie ọba, agbọn khian gha tian. Ọ winna ne egbe ẹre, agbọn khian gha ghẹ ẹre, hi ọsẹngẹ. Winna na ọmwa vbe he, ọmwa vbe he ne winna na ọ tian rẹn, ọ wọ, a wa biẹ ọna gbe. Emwi hia fẹ na ya winna ni, ọ mu ye obọ nọ tobọ gha ghẹ ẹsẹsẹ. Wa ma mẹ emwi na wẹ emwi ẹse, ọ do miẹn emotọ ọghe esi, emotọ, emotọ, ivbi ẹvbo, ọnii emotọ, ivbi ẹvbo ọghe esi, ivbi ẹvbo ọghe esi, ivbi ẹvbo, ivbi ẹvbo, ivbi ẹvbo ọghe esi, ivbi esi, ivbi esi, iran na koko khian, afianma afian. Uwẹ ghe ke iran la, iran tama egbe iran, emwi esi nọ ma. A miẹn ọmwa fi ọmọ ya otọ. A miẹn ọmwa fi ọ rhie ovbi ọmọ ne kherhe na wẹ, ẹ gi iran gba ẹre, ẹ gi iran gba ẹre, rhunmwuda iran emotọ, emotọ ọghe esi ẹ iran khin. Ẹ na mẹ emwi, erriọ iran do ya wan. Ẹvbo ni, iran, erha vbe iye ya mu ne iran, erriọ iran ya mu ne ọmọ. A gha gualọ ivbi Ẹdo, ọ khian na i gualọ khian, a i miẹn ivbi Ẹdo na gu guan. Erriọ ọmọ ni ye, vbọzẹ, vbọzẹ ko, vbọzẹ. Emotọ ghi vbo, ivbi ẹsẹsẹ ẹse ọghe Ẹdo, iran ghi vbo. Erriọ iran vbe iran gha ba emọ vbe iran do rẹn ne egbe, iran do rẹn ọghe ẹvbo mwa. Iya. A khẹke ne ima mwẹ ivbi Ẹdo ne ọ rẹn ne egbe. Ẹzẹghẹ lẹ han, ivbi Ẹdo a tutie o, ẹ ivbi ẹvbo ya tutie. Iya. Esagiẹn ovbi Ẹdo na da ya da, ọ khẹke ne ivbi Ẹdo ya fẹ, ne iran ya ovbi esagiẹn ovbi Ẹdo, iran ye owẹ nana, iran ye owẹ nana. Iran ye owẹ nana. Ọ ghi rhie vberriọ o, ọ ghi rhie vberriọ o, ne ọ khẹke ne ivbi Ẹdo na rẹn egbe, a dẹghe egbe a rẹn egbe, a dẹghe egbe a rẹn ovbi ẹvbo nọ khin, ovbi ẹvbo nọ khin. Emotọ ọghe esi. A khian i ta fo na. We are almost at the end. No training. If we don't train people, then there is something else. There will be no good character, and they will become liability. People will not have good character. They will become liability. If we don't train people, if we don't train our children, they won't have good character. And they become liability, depending on you, depending on whoever they find. Number two, no training will lead to unemployment, and they will lead to unemployability. Unemployability means people cannot be employed. They have no training, they have no skills, they have no vocation. You say, "Go and look for work, go and look for work." As what? You look for work as a painter, or you look for work as a carpenter, you look for work as a farmer, you look for work as a trader, you look for work as a teacher, or what? People become unemployed and unemployable because they have no skill, no vocation, no education. Because you didn't train them. If you train them, if you don't train them, you will not have good citizens of your country, good citizens of your tribe. They become public charge. Public charge. Public charge means everywhere there is a bad thing happening, the boy is there or the girl is there. Any bad thing they say in television or on newspaper is that boy who did not receive training. The parents didn't train the boy or girl. The parents will not be able to sleep. They will not be able to sleep because they don't know what their son or their daughter is going to do next. Lack of training. A i ru emwi, a i ma ma emwi, ọ mwẹ emwi ne a la miẹn. A i ru emwi, a i ma ma emwi, a na miẹn obọ ẹrurre, obọ ẹrurre, ọgọdọbọ, ọgọdọbọ. A i ma ma emwi, obọ ẹrurre ọ khian khian. Obọ ne ru ọ gha re. Evba bọ wa. Evba bọ wa, wẹ ọmọ ne winna, wẹ na gha rhie evbare nẹ. Ne ọ ye obọ mu gha rhie evbare nẹ. Obọ ẹrurre ọnii ọmwa ne ọ rhie evbare, ẹwinna, ẹmwẹ ne ọ ru. Ọgọdọbọ, ọnii ọmwa ne kpaegbe wa lele, ọ wa lele, kẹkẹkẹ. Ẹvbo ye eke ne ọ rhie, ẹmwẹ eke ne ọ ke dee. A i ma ma emwi, a si ọ siẹ. Ne ukpogieva, a ma ma emwi ọre, a i mwẹ iwinna, a i gua winna. Ọmọ ne a ma ma emwi, a i mwẹ iwinna, a i gua winna. Nọ miẹn. Ẹ i mwẹ iwinna, uwẹ na bu ọtiọnrẹn ne ọ rre Eko, ọ bu ọtiọnrẹn ne ọ rre Eko, ọtiọnrẹn gualọ iwinna rhie yi. Ẹ i gua winna vbe ọ sẹ evba, a ma ma emwi. A ma ma emwi. Wẹ ma i ru ẹmwẹ emwi, wẹ sẹ ye otọ, ọ gha muẹn rhia, ọ do khian ọmọ ne ẹ i mwẹ emwi rhọkpa. Ii, Osanobua wẹ emwi dan. Ivbi Ẹdo. Ivbi Ẹdo. A ma ma emwi, ọ sẹ a do aro yahoo, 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 yahoo. A ma ma emwi, ọ sẹ a gua winna, a gua winna, ọ ye okhuo ghi mu ọmọ. Ne ukpo a dee, ne ekpia a dee, ẹ i ke ya go vbe television na. Ghi ma nẹ, esọsi mẹ na gha wa vbe esọsi mwa. Vbe Ẹdo vbe odọ, ma mu esọsi bọ Ẹdo vbe odọ. A na wẹ na viọ emwa rre, emwa ne ẹ i mwẹ iwinna, ne a ma iran iwinna. Emwa ne ẹ i mwẹ iwinna, ne a ma iran iwinna. Wa ma he họn. Emwa eso a kha iran ma họn o. Sokpan emwa eso ne ọ ta ẹmwata, iran vbe kha ghẹ, iran gele họn. Emwa ne ẹ i mwẹ iwinna, ne iran tie iran rre, ne ma ma iran iwinna. Ma ma iran iwinna nẹ, ma vbe viọ emwi ne iran ya ru emwi iwinna ne iran ru ẹre. Iwinna ne iran ru ẹre, ẹ ya vbe ru emwi sẹ. Ẹhẹn. Eso, emwa eso a kha iran ma họn. Wa vbe khama emwa eso na tie iran nian dee, iran dee, iran yo. A wẹ iwinna rrọọ, ghe iwinna ne a nu winna. I te a mu ma wa, emwa ne ma ma emwi, a na vbe viọ emwi ne iran na ya gu ẹki, ne iran ya winna, iwinna ne iran ru ẹre, ne iran ya winna. Ma wẹ vbe Ẹdo, ma i gbava ma he wẹ. Ne ukpo a dee ma ke ya go. Emwi kemwi ne ọ ma ho nọ wẹ o, mechanic nọ o, ọ ka ho nọ fian o, eto ho ne u mẹ o, evbakua ho ne u a le o, echichi ho ne u a le o, emwi kemwi ne ọ ya khin, ma ne esọsi ma, ma mu egbe ma ya ma emọ ni emwi. Iran vbe ru ẹre nẹ, ma vbe dẹlẹ emwi ni, a vbe viọ ne iran. Ọ ma wẹ ne iran ha sare o, sokpan iran ya ma ne egbe iran. Ne ekpia dee ma vbe ke iyọ ni go vbe Ẹdo, wa ma họn. Wa ma họn. Te wẹ ne mu efu ta ma wa. Emwa ni bun miẹn. Emwa ni bun miẹn. Wa gi ma lu ẹghẹ, wa gi ma lu ẹwaẹn, ma nẹ do. Emwi gha rre, ma gba okotọ, emwi ni a ghi lu ẹre. Ẹ ni ma gha rhie ọba, I ma họn, rhie ọba, I ma họn, aba ru vbene ọ ma bẹghe a họn. Emwi ne imẹ kha na, mẹ ta na ọghe esọsi mwẹ na, iran vbe gbẹn ladian vbe Observer. Iran vbe gbẹn ladian vbe Observer. Emwa eso a kha, emwa eso a vbe gele vbe kha iran miẹn. Esọsi mwa ne ọ rre Ẹdo. Ọ ma he la, a ya tama ohẹn ne ọ rre evba ni, ohẹn ighẹ inẹ ọ rre evba, ohẹn ighẹ inẹ ọ rre evba, ohẹn ighẹ Osazuwa ọ rre evba, ohẹn ighẹ ọmọ Amadasun ọ rre evba. Emwa ne ọ ho ne a wẹ iwinna, na bu iran ne iran ma kira ma iwinna. A gha ma iran iwinna nẹ, a vbe dẹlẹ emwi viọ ne iran, ne a ya ya winna iwinna ni. Erriọ a vbe ru emwi sẹ. Ẹdo, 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 wa rhan owa o, wa rhan owa o, wa rhan owa o. Ẹfe rre owa, umamwẹ rre owa. Ẹ i dan to yoyo khian, ẹ i dan to yoyo khian. A miẹn ne Osanobua sẹtin ru. A i miẹn emwi ne ọ gie ru. A wẹ na na erhunmwu, na na erhunmwu, ẹ i erhunmwu, erhunmwu ọkpa iran na. A vbe na erhunmwu, a vbe winna. Iwinna na winna, Osanobua fiangbe. Wa hua. Iwinna na winna, Osanobua fiangbe. Vbe unu na winna, Osanobua miẹn emwi ne ọ fiangbe nuẹn. Obọ ọmwa, a ya winna iwinna ne Osanobua fiangbe. Wa hua. I ta nẹ vbe Ẹdo, ẹhẹn. Ọghe efotọ iran na khin o. Iran ni ma ma emwi, a na vbe dẹlẹ emwi ne iran nẹ ya winna. Ọghe o. Ọghe o. Ọghe o. Ọghe o. Ọghe. Ọghe. Vbe Ẹdo vba, Ẹdo ne ọ ba ye evbare na khin. Uki emwi ukpo a na do na. A rhie ekesu gie, ima dẹlẹ emwi viọ na dẹlẹ. A rhie ekesu gie. Ghẹ, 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 ne ọ wu ma miẹn. Ghẹ, ghẹ. Emwi ne I ru na, ivbi ẹvbo vbe gha ke, iran gha ke atuahan rre ika aba rre. Iran i rhie, a vbe do ma iran emwi, a vbe viọ emwi ne iran. Ivbi Ẹdo ne ẹvbo mwa kia obọ rre. Ivbi Ẹdo ne ẹvbo mwa, a mu rre otọ, wa gie ye vberriọ. Emwi ya mwẹ vbe ọre. Iyobọ ne imẹ ti rhie nẹ do ẹre na khin na. Iyobọ ne imẹ ti rhie nẹ do ẹre na khin na. Gha ghẹ ẹre. Wa ghẹ ẹre, ọna ẹre na rhia ne usi. Emwi na, na rhia ne usi. Uki emwi ukpo na na wọ na. A rhie ekesu gie, ẹ i ma rhie iyobọ na dẹdẹ. Emwi ne iran ru ẹre, ẹke ne iran do, ima dọlọ viọ nian. Emwa ne ọ mu ugbo, ọ mu ugbo ighẹ a dọlọ pia viọ nian. Emwa ne ọ khian, emwa ne ọ khian ighẹ a dọlọ ya viọ nian. U miẹn? Wa rhie ma ọmọ ne ọ ba, ne ọ rẹn emwi ne ọ khian vbe Ẹdo vba. Uki ehan, uki ehan ima ya wẹ. Uki ehan ne ukpo na ma vbe wẹ. Ẹtin Osanobua, uki emwi ukpo a vbe dọgbe wẹ. Igbava ma wẹ ne ukpo. A ma ma mu emwi, a na do miẹn ọmwa oya, a na do miẹn ọmwa ima kpesu, ọmwa obi kevbe oyi. A ma ma mu emwi, ọ si ọnii. Good children, good children are trained by their good parents. You, please train your children. You train your children. Emọ esi, emọ esi, emwi ibiọmọ esi, ẹ ọ ma iran emwi. Emọ esi, emwi ibiọmọ esi, ẹ ọ ma iran emwi. Wẹ lahọ o, ma u ma evbuẹ emwi esi, ma evbuẹ emwi. A ta ẹre na, ne ima ta ẹre na, wa ya wẹ wẹ khian. Ne a ghẹ miẹn ẹkhẹkhẹ rre ẹvbo Ẹdo, ọ wa la khian vbe erhan vbe rre. Vbe a na miẹn hẹ ighẹ Ẹdo, Ẹdo i fo okha. Iran ka tọ ọkpa rre vbe uwu Ẹdo, ne ẹkpigbe, ne ẹkpẹkẹ zugie. Ivbi Ẹdo, iran khian egbe agia o, iran khian egbe agia fi ẹvbo ebo o, iran khian egbe, iya. Governor na vbe ghe na viọ iran rre. Ivbi Ẹdo ne mẹ ne owu, a viọ viọ rre. Ọmọ ne ọ ba na vbe na viọ iran rre. A viọ viọ rre, ọna ghe governor ọghe owan, Obaseki, ọna ghe ọmọ ne ọ ba na do, ẹwae. A na viọ iran rre. A gie Ẹdo egbe miẹn, ọ vbe iran vbe ta ladian na wẹ, ivbi Ẹdo, yahoo yahoo iran ru o, yahoo yahoo, azigho, azigho iran ya gbele ọmwa, iran ya miẹn igho, iya, iya, vbọzẹ, vbọzẹ. Ma nẹ do ọmwa otọ ne ọ ma, ma nẹ do ọmwa ogo ne ọ ma, ma nẹ do ọmwa ẹgbo ne ọ ma, ma nẹ do ọmwa ẹvbo ne ọ ma, ne ọ fu egbe. Ẹvbo vbe hia fẹ iran do ma vbe Ẹdo, vbọzẹ ne ima nẹ do khian na ma. Osanobua kue o, Osanobua kue o, Ẹdo, ituti ọmọ ne ọ ba nẹ do. Avbe emọ na tie yahoo yahoo na. Emwi ne iran ru ni, emwi ne iran ru vbe computer ni. Ukọnmwa ya wẹ. Nene computer wẹ, mudia o. Okay. Computer na ne kherhe na, ẹ ne mu obọ na. Ẹ ya wo, ya wo, ya wo ni. Ẹhẹn. Emọ ne ma rẹn ne ẹmwẹ ẹwaẹn, ẹ sẹtin lu ẹre. Emọ ne ẹmwẹ ẹwaẹn, ẹ sẹtin lu emwi na na. Ẹ gua lu ẹre. Emọ ni lu emwi na na ya wo, ya wo, ya wo ni, iran mwẹ ẹwaẹn. Iran mwẹ ẹwaẹn, they are intelligent people. All these yahoo, yahoo boys, they are intelligent people. The fact that they are able to use this laptop to do yahoo, yahoo, it shows that these children are intelligent. We need to direct their intelligence to some positive life, positive doings. But these children are intelligent. We need to change their mindset. We need to run after them. We need to build schools for extra intelligent children. We need to build centers for extra intelligent children. We need to enroll all these young boys in Benin Technical College, Benin Technical College, in Usen Polytechnic, Usen Polytechnic, and the Polytechnic at, what is the other one? And put these children in it and let them use their heads. They are intelligent children. Wa gbele iran wa o. Don't kill them. Bring them together and promise them good life. All of them who are involved in yahoo, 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 yahoo. This thing they are carrying is the whole world is inside here. Let us explore them and let us help them. Let us pay their way through technical school and polytechnics. All of those people who are rich, pay their way, oh, pay their way, oh, all these yahoo yahoo boys, pay their way, oh, through school, through technical school, through polytechnics. They will become great men and great women. I promise you. I promise you. Emọ ni mu computer na lele egbe, ne yahoo, yahoo, yahoo lele egbe khian. Ọ rhie ma iran mwẹ ẹwaẹn, iran mwẹ ẹwaẹn. A gheghe ye ẹtin yi na mu na vbe na na mwẹ ẹwaẹn. Ẹwaẹn ma gba nọ wan, emwi na na gie emwi nọ, ẹmwẹ nọ. Ẹbo machine nọ. Emọ ne ọ gua lu emwi na na ya ru emwikemwi, ọnii rhie ma iran emwi, iran mwẹ ẹwaẹn. Ọla wa gie ma si emọ na koko na ma iran emwi. Benin Technical College, wa gie a viọ emọ na khian. Ma ne ọ ghi mwẹ igho ya fẹ, wa gie a ma emọ na emwi, arhuẹn isẹn wa ma emwi o, arhuẹn eha wa ma emwi, eva wa ma emwi o, ivbi ẹgbẹ wẹ nọ o, ivbi ẹvbo wẹ nọ o, wa lahọ, wa lahọ, ọmọ ne ọ ba, lahọ vbe ogho, lahọ ba, lahọ baba, baba, wa tọ kpẹre. Wẹ te ivbi Ẹdo si koko, la te ivbi Ẹdo, te iran si koko. Iran gualọ vbene a ya viọ ivbi Ẹdo a rrie polytechnic, e polytechnic a tie ẹre, technical college ne ọ rre Ẹdo vba, e polytechnic ọkpa vbe rre Usẹn, polytechnic ọkpa vbe rre Ogha Ẹfe, vberriọ vberriọ. Emọ na iran rẹn emwi, ne iran gie iruẹmwi ọghe iran, ne iran ru odẹ ne ọ maa. A gbele iran wa o, ne a ma iran emwi odẹ ne ọ maa, ne iran na khama iran wẹ, ẹ ebo a ya maa, ẹ ya zin igho a ya maa. Ekhẹ iran ni ne ọ maa ni, iran na gele ru ọghe ẹmwata, odẹ nọkhua, erriọ ivbi ẹre India vbe ye, erriọ ivbi ẹre India vbe, iran vbe ye emwi mu ẹre, avbe America, erriọ vbe nọ. Emwi na na ya ru hia. A vbe ma emwi ma, iran gha rẹn ọnrẹn, iran gha rẹn ọnrẹn, mẹ ọ ta ẹre wẹ iran gha rẹn ọnrẹn. A na vbe rhie ẹghẹ ne iran nia ya rẹn ọnrẹn. A wa rhie igho ladian, emọ ni ru yahoo yahoo ya fẹ, wa la wa viọ iran rrie Usẹn. E polytechnic ọkpa rre Usẹn, a viọ iran rrie Oghara. E polytechnic ọkpa rre Odo rre Benin Technical College. Iran ya ru emwi, iran vbe do a ma. Ọmọ ne ọ ba dọmọ wa tọ kpẹre o. Erriọ I ta ẹsẹ o. Odẹ Osanobua, ẹ mẹ miẹn gie. Ọ gha de lẹ odẹ Osanobua, u ba ẹku. Osanobua ne ọ rhie iyobọ ne Ẹdo. Isẹ. Nọyaẹnmwa Osanobua, ẹmwẹ ne a ta ẹre na, lahọ gie mwẹ emwi ne ọ de mu vbe khẹ emwa ya fẹ. Lahọ rhie ẹtin ne ọmọ ne ọ ba nẹ Ẹdo, rhie ẹtin ne avbe ekhaẹmwẹ, rhie ẹtin ne avbe enigie, ne iran ya si Ẹdo koko, ne iran ya ma Ẹdo odẹ ne ọ maa. Lahọ wo wo rha mwẹ, rha mwẹ Osanobua, lahọ wo wo yin iran. Ẹmwẹ ne a ta ẹre na, gie mwẹ emwi ne ọ de mu o, oghodua ne ogie. Gie a la khian vbe ne ọ maa, vbe eni Jesu Kristi ne ovbuẹ, isẹ. Ọba ẹre wa ẹre, ọba ne ọ rre Ẹdo, ọ tọ ikpẹ vbe ẹkete, erriọ gha ma, ọ gha i gha ma. Ọ ye ọkpẹ mwẹ udugie, ọba i lobọ ẹre wi o, isẹ. Ọba tọ ọkpẹ ẹre, isẹ, isẹ. Wa i gie ọghẹe na tan, ọ tan kherhe. Ẹdo khian ya nọ khian, Ẹdo la ya nọ lẹ. Ẹre ọ khian wa tan khian. Ẹhẹn, wa ku yọ. Ọ wẹ iran hia do, ọ baba do. Avbe iran ni ma gba rre na, ikpọn uwa ya fẹ o. Daniel ẹmwata koyọ o, Success Godtown wẹ sẹ o, Antonia Ọtaniyan wẹ sẹ o, a i vbe rre evbare, a i vbe rre evbare, ẹhẹn. Ẹmwọ, Osaigbokan koyọ, wẹ sẹ o, ẹhẹn, Cynthia Osarọ koyọ, Osafiangbe o, Kingsley Obiasogie Osafiangbe, ọkpẹ ne uwa i rre sin, Glory Iyamu koyọ, ọ wẹ iran ya do, ọ wẹ baba do, ọ wẹ iye do. Wa baba. Wa baba.